حضر الفتح يا بير الشرط يا لقمان يا محفوظ يا مستقيم الجل مستقيم جميع الأولياء لا مأخوشنا المقبور في دار الله وأصولهم وفروعهم وأزواجهم ذريتهم من انتسب إليهم أدى الله لنا من بركاتهم وكرامات شفاعتهم حضرة جميع آبائنا خلدنا ومن أمدنا أمد البلدة من المسلمين المسلمات والمؤمنات جميع من تعلم ولا الحضر في هذا المجلس نخشى الله سليهم اللهم اغفر له وارحمه جميع من تعلم الحضر في هذا المجلس حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله Bismillahirrahmanirrahim. Wal isyruna utawi kang kaping 20 iku alla yastaghila yento ketungkul sapa alim bitasnifi kelawan ngarang wal jam'i lan ngumpulake wa ta'lifi lan nyusun kitab ingkana lamun ana sapa alim iku ahlan ahli iku ahlan ahli lidzalika maring mengkono-mengkono tasnif jam'i wa ta'lif fa innahu mongko sak temene alim iku yatali'u ningali sapa alim aka ala haqaiqil fununi ing atase pira-pira hakikate fan ing atase pira-pira hakikate fan wadhaka ikil ulumilan pira-pira lembute ilmu lil ikhtiyaji krana butuh ila kasrati taftishi maring akeh niti-niti ila kasrati taftishi maring akeh niti-niti wal mutalaati lan mutola'ah wal murojaati lan murojaah wa huwa utawi tasnif jam'i wa ta'lif kama qala kaya oleh al-khatib al-Baghdadi iku yusbitu bisa netepake apa tasnif jam'i wa ta'lif al-khifdha ing apal wa yudhaki lan ngelimpatake nyerdasake apa tasnif ilah al-qalba ing ati wa yushhidhu lan nglandhepake apa tasnif az-zihna ing akal wa yujidulan bagusake apa tasnif wal jam'i wa ta'lif al bayana ing keterangan wa yaksibulan ngasilake apa tasnif wal jam'i wa ta'lif jamilat dzikri ing baguse sebutan wa jalilal ajrilan agunge ganjaran wa yakhludulan langgeng apa tasnif ila akhirid dahri maring akhire mangsa wal aula utawi kang luweh utama iku ayak taniya yen to nemen-nemeni sapa alim bima kelawan perkara ya ummu kang sumrambah apa naf'uhu manfa'atimma wa taksuru lan dadi akeh apa al hajatu kebutuhan ilaihi maring ma wayat rukalan yen to ninggal sapa alim at-tatwila ing dawaake
at-tatwila ing dawaake al-mumilla kang bosenake al-mumilla kang bosenake wal ijazalan ngringkes utawa nyendhek al-mukhilla kang nacatake al-mukhilla kang nacatake ma'ikta kulli musannafin sertane aweh saben-saben karangan sertane aweh saben-saben karangan maing barang yaliku kang patut apa mabihi kelawan musannaf wala yakhruju lan orang wala yukhriju lan orang ngetokake sapa alim orang ngetokake sapa alim tasnifahu ing karangane alim min indihi saking ngersane alim qabla tahdzibihi ing dalem sadurunge bersihake tasnif wa tikrarin nazar lan bulan baleni ningali fihi ing dalem tasnif wa tartibihi lan ngurut-ngurutake tasnif wa minan nasi lan iku setengah saking menungso manutawi ulama yungkiru kang ngingkari sapa man atas nifa ing ngarang wa ta'lifalan nyusun fi hadzal zamani ing dalem iki mangsa alaman ing atase wong zaharat kang partelo apa ahliyatuhu sifat ahline man wa urifat lan den weruhi apa makrifatuhu ngaweruhine man wala wajhalan ora ana dalan iku maujud li hadzal ingkari keduwe iki ingkar illa tanafusa angin jur-juran baina ahlil aqsari ing dalem antarane ahline pira-pira mangsa ing dalem antarane ahline pira-pira mangsa wa illa lamun ora wala wajali hadzal ingkar ilah tasarrafa faman monggo utawi sapane wong iku faman mongko tawi sapane wong tasarrafa kang nandangi sapa man fi midadihi ing dalem mangsine man fi midadihi ing dalem mangsine man wawarokihi lan kertase man bi kitabati ma kelawan nulis barang yasha'u kang resakake sapa man min asy'arin nyatane pira-pira syair au hikayatin utawa pira-pira cerita mubahatin kang mubah au ghairi dzalik utawa liyane mengkono-mengkono asy'arin wa hikayatin mubah iku layung karu ora den ingkari apa alaiha man fa idza tasarrafa mongko ing dalem nalikane ngengokake sapa man fihima ing dalem midadihi wa warokihi bitaswidima kelawan nulis perkara yuntafa'u kang den alap manfaat apa bihima min ulumi syar'i nyatane pira-pira ilmu syariat wa alati halan pira-pira alate syar'i pira-pira alate ulumi syar'i fa'aula mongko iku luweh utama Allah yungkaro ing yen ta ora den ingkari apa alaihi ngatasé man amman anapun utawi wong layata ahalu kang ora ahli sapa man lidzalika maring mengkono-mengkono tasnif
tasnif, taklif. Fal ingkaru mongko utawi ingkar alaihi ngatasi man la yata'ahalu lidzalik iku mutajahun den adepake lima krono barang yatadhammanuhu kang mengku apa dzalik ing ma minal jahli nyatane bodho wa taghriri man lan bujuk wong yakifu kang ningali sapa man ala dzalika tasnif ing atase mengkono-mengkono ngarang wali kaunihi lan krana anane man iku yudayyu nyiak-nyiakake sapa man zamanahu ing wektune man fima ing dalem perkara layut qinhu kang ora ngukuhake sapa man ing ma wayata ulan ninggal sapa man al itqana ing ngukuhake alladzi huwa kang utawi al itqan iku akhra luweh patut lahu keduwe man. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ishrun Allah ayyashtaghila bitasnif wal jam'i wa ta'lif. Nasihat Hadratus Syekh Ki Haji Muhammad Hasyim Asy'ari bagi orang alim yang ke-20, yaitu ayyashtaghila bitasnif wal jam'i wa ta'lif in kana ahlan lidzalik. Jadi wong alim kalau benar-benar dia ahli, benar-benar dia alim, maka hendaknya ilmunya tidak disia-siakan. Artinya kalau memang dia ahli alim, maka hendaknya dia membukukan ilmune dengan tasnif, dengan mengarang buku, mengarang kitab, wal jam'i, mengumpulkan kitab, keterangan kitab dari kitab A, kitab B, kitab C, wa ta'lif, dan menyusun karangan. Ini bagi orang yang ahli. Supaya nopo? Ilmune bermanfaat, supaya ilmune lestari bermanfaat. Tapi syaratnya ingkana ahlan lidzalik, apabila dia benar-benar ahli, artinya ngalim tenan. Fa innahu yattali'u ala haqaiqil funun wa daqaiqil ulum lil ihtiyaj ila kasrati taftis wal mutalaah wal murojaah. Karena orang alim, orang yang ahli itu ketika mau mengarang sebuah buku, tulisan, karya tulis, maka pasti dia akan betul-betul mendalami, mempelajari ilmu itu. Pasti dia akan mentahqiq, mentaftis, dan mutolaah yang maksimal. Jadi niki sing diarahne nasihati Hadratus Syekh Ki Haji Muhammad Hasyim Asy'ari ini bagi siapa? Bagi orang yang memang ahli. Bagi orang yang memang ahli. Jadi orang yang alim betul. Eman-eman kalau orang yang alim betul itu kemudian tidak memanfaatkan ilmunya. Wa huwa kama qala al-Khatibul Baghdadi yusbitul khifdha wa yudhakil qalb wa yushhidhu dhihna.
Nah, mengarang sebuah karya tulis kitab atau menyusun kitab buku atau mengumpulkan keterangan-keterangan kitab itu bisa menyebabkan kefahaman itu semakin mantap, semakin menguatkan kefahaman, semakin menguatkan hafalan. Wa yudzakil qalba. Jadi dengan mengarang kitab, menyusun kitab itu bisa menyebabkan akal itu menjadi lebih cerdas. Jadi orang alim yang mau memanfaatkan kengalimannya untuk ngarang kitab, untuk nyusun kitab, mengumpulkan keterangan-keterangan dari kitab-kitab yang berbeda, meringkas dan seterusnya, itu akalnya akan semakin cerdas. Wa yushhidhu dhihna, dan akalnya semakin tajam, akalnya semakin tajam. Wa yujidhu bal bayan, dan juga pemahamannya akan semakin bagus. Wa yaksibu jamilal dzikri wa jalilal ajri. Kalau sampai orang alim mau mengarang kitab, menyusun kitab, meringkas kitab, kalau memang dia ahli, maka kata Hadratus Syekh Mbah Hasyim, ini di samping namanya akan harum, jalilal ajri, ganjarane ya gede, pahalanya juga besar, pahalane gede, yaitu pahala jariyah. Ya sebagaimana kitab niki, Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari mengarang kitab napa niki, Adabul Alim wal Muta'alim. Ini pahalanya beliau besar, kitabnya kita pelajari. Umpama mbiyen Mbah Hasyim mboten gelem ngarang kitab, kita ndak akan belajar dari beliau. Ini manfaate wong sing ngalim, sing gelem ngarang kitab. Makanya bagi orang-orang yang alim, memang alim loh ya, ahli dalam mengarang kitab, hendaknya dimanfaatkan kengalimannya itu untuk meringkas, untuk menyusun karya tulis, agar apa? Pahalanya besar, jariyahnya, jalilal ajri, wa yakhludu ila akhiri dahar. Karya tulisnya itu akan langgeng sampai hari kiamat. Yakhludu ila akhiri dahar. Ya seperti kitab niki, seperti halnya misalnya kitab Imam Haddad Risalatul Mu'awanah, itu sudah tahun berapa, sekarang masih kita pelajari. Kitabnya Imam Ghazali Minhajul Abidin, itu sudah berapa tahun beliau wafat, Imam Ghazali, tapi kitabnya masih kita kaji, kita pelajari. Mbah Hasyim kitabnya kita pelajari. Syekh Abu Suja kitabnya kita pelajari, Fathul Qorib dan seterusnya. Ya, itu keutamaan orang alim yang mengarang kitab, gelem nyusun kitab. Mula kata Mbah Hasyim, yakhludu ila akhiri dahar. Wal aula ayyataniya bima ya'ummu naf'uhu wa taksurul hajat ilaih. Kalau memang orang alim ingin menulis karya tulis kitab, maka diprioritaskan yang kira-kira paling bermanfaat apa, sing paling penting apa, kitab yang paling penting yang dibutuhkan masyarakat bab nopo, kitab apa, itu sing paling penting. Jadi sing didhisik ini sing luwih penting dhisik. Kalau ngarang kitab membantu masyarakat awam, mungkin masyarakat awam niku nek buka kitab sing gedhi itu terlalu sulit, mungkin orang alim bisa mensederhanakannya dengan meringkasnya, dibuat ringkasan yang lebih
mudah dipahami. Jadi tidak semuanya, tidak harus besar karangan itu. Mungkin kita bisa meringkas, orang alim nanti hanya meringkas. Jadi mungkin dari kitabnya yang besar, kemudian kalau orang alim itu memahami betul, kemudian diringkas. Ringkasannya bagaimana? Itu nanti akan memudahkan orang awam untuk mempelajarinya. Diutamakan yang paling penting dulu. Coro kitab ilmu sing paling dibutuhkan oleh masyarakat. Wayat ruku tadwil al-mumilla wal ijaz al-mukhilla ma'ita'i kulli musannafin mayalikubi. Di dalam mengarang kitab niku hendaknya tawasud, jangan terlalu panjang yang tidak ada gunanya. Ora usah ndawak-ndawak nih keterangan sing ora enek gunane. Tatwil al-mumilla. Jadi lek nerang nih sebuah keterangan itu tidak usah diperpanjang yang sekiranya membosankan. Wal ijaz al-mukhilla, dan juga jangan terlalu simpel, jangan terlalu ringkes sing kenemenen sampai akhirnya ndak memahamkan. Itu jangan. Lah berarti sing apik piye? Sing apik ya sedang-sedang saja, ndak terlalu panjang juga tidak terlalu pendek. Itu batasannya. Ma'i'ta'i kulli musannafin mayaliku bihi, dan memberikan setiap karangan itu sesuai yang dibutuhkan. Jadi artinya ini standar kalau orang alim ingin membuat karya tulis niku hendaknya jangan terlalu panjang yang membosankan, tapi juga jangan terlalu simpel yang napa niku menyebabkan faedah-faedahnya itu mukhil, ya jangan. Kemudian setelah umpama menjadi karya tulis, jangan langsung dikeluarkan. Lek wis dadi buku karangan ojo langsung dikeluarkan, tapi kudune dikoreksi dulu, bolak-balik ditaftis, dikoreksi, ditelaah kembali, jangan-jangan masih ada yang salah. Begitu carane. Wala yukhriju tasnifahu min indihi qabla tahdhibihi wa tikrarin nadhar fihi wa tartibihi. Kalau sudah misalnya jadi kitab karangan, karya tulis, ya, kalau sudah jadi karya tulis bagaimana? Apakah boleh langsung dicetak kemudian disebar? Jangan. Tetapi kata Mbah Hasim, kalau sudah jadi karya tulis maka jangan terburu-buru dikeluarkan. Jangan terburu-buru dikeluarkan. Kudune tahdhibihi, harus dikoreksi dulu, bolak-balik dikoreksi, ditikrarin nadhar fihi, bolak-balik dimutolaah dhisik, jangan-jangan masih ada yang salah, dan bahkan yang bagus ditaskehkan dulu, dimintakan koreksi oleh orang yang lebih alim. Ya, kita mintakan kalau misalkan kita yang membuat karya tulis, jangan kita keluarkan dulu sebelum dikoreksi oleh orang alim. Orang alim suruh untuk mengoreksi dulu. Kira-kira dalam tulisan ini ada yang keliru apa enggak? Jangan hanya satu dua, beberapa orang bolak-balik. Jadi prinsip ojo kesusu. Sebab kalau nanti misalnya karya tulis terburu-buru dikeluarkan, ternyata masih ada salahnya, ini membahayakan. Makanya kata Mbah Hasim, kalau sudah jadi karya tulis, wala yukhriju tasnifahu min indi, ojo kesusu ditokni, ojo kesusu diedarkan, jangan kesusu dikeluarkan dari dirinya,
qabla tahdzibi, sebelum benar-benar diyakini bahwa itu sudah benar, dengan cara ditashkheh nih, dengan cara ditelaah, bolak-balik dingen-ngen, diurut-urutkan, dicocokkan dengan keterangan-keterangan yang lain dan seterusnya. Baru kalau sudah ditashkheh dan diyakini, sudah yakin niku wis bener, karena sudah ditashkheh beberapa orang alim, maka silahkan untuk dikeluarkan. Tapi sebelum ditashkheh ke orang yang lebih alim, jangan dikeluarkan, sebab kalau nanti ada yang salah itu bahayanya lebih besar. Wa minan nas man yungkiru at-tasnif wa ta'lif. Sebagian orang ada yang mengingkari mengarang, artinya sebagian ulama di zaman sekarang itu, beliau berpendapat zaman sekarang itu sing apik ora usah ngarang ritek, ora usah ngarang fi hadzal zaman, meskipun ahli dalam mengarang, meskipun ahli dalam karya tulis, sebaiknya jangan. Kenapa? Lebih baik zaman sekarang ini kita membaca saja, membaca kitab-kitabnya ulama yang sudah ada saja, kita jelaskan kepada masyarakat. Ada juga yang punya pemikiran seperti itu. Jadi meskipun ada orang yang ahli, menurut sebagian ulama tidak usahlah kita ngarang kembali, cukup dengan cara kita membaca, menjelaskan kitab karangan ulama itu kepada masyarakat, ngajak nih masyarakat kitabnya para ulama itu saja, ngono. Ini ada yang ulama yang berpedoman seperti itu. Tetapi kata Mbah Hasim, walau wajah lihadal ingkar illa tanafus baina ahlil iqsar. Tetapi sebenarnya ya tidak harus begitu. Sebenarnya tidak masalah kalau orang itu ahli betul, tidak harus hanya membaca saja, boleh dia untuk mengarang kitab, boleh untuk menyusun karya tulis, boleh, kata Mbah Hasim. Wa illa faman tasarrafa fi midatihi wa waraqihi bi kitabati ma yasha'u min asy'arin aw hikayatin mubahatin aw ghairi dzalik la yungkaru alaihi. Coba kita ngen-ngen, kalau ada orang punya pulpen, ada orang punya pulpen, punya mangsi, lalu dia punya kertas, kemudian kertasnya tersebut umpama ditulisi tentang syair-syair, cerita-cerita, cerita-cerita, dia ngarang cerita yang mubah, sing ora ngapusi, itu kira-kira boleh apa ndak? Boleh apa ndak? Boleh. Sampean duwe pulpen, duwe buku, terus sampean ngarang cerita, itu boleh apa ndak? Asalkan ceritane sing sampean karang itu ndak ngapusi, boleh-boleh saja. Loh, kalau masalah ngarang cerita mawon syair itu saja boleh. Fa idza tasarrafa fihima, kalau ngarang cerita sing mubah saja boleh. Lalu bagaimana taswidi ma yuntafa'u bi min ulumi syar'i wa alatiha fa'aula? Maka kalau kita punya pulpen, kita punya buku, lalu ditulisi kita ngarang napa niku syair utawa cerita-cerita cerpen, asalkan itu tidak berbohong, yang mubah, boleh-boleh saja. Kalau ngarang cerpen saja boleh, lalu bagaimana kalau ngarang kitab? Bagaimana dengan menulis karya tulis yang bermanfaat dari ilmu syariat, ilmu syariat, ilmu agama? Tentu lebih boleh.
Lek duwe pulpen, duwe kertas tinggi nulis cerpen mawon oleh, apa meneh bukune, pulpene tinggi nulis ilmu agama luweh oleh dawuh Mbah Hasyim ngoten. Fa'aula alla yungkaru alaih. Jadi walhasil bagaimana kalau memang ada orang alim, nggih, wong alim tenan lho nggih. Orang alim, pomo sampean so alim tenan, tabakhur tenan dalam ilmu agama, sampean menguasai beberapa fan ilmu, maka ndak ada salahnya, bagus sampean mengarang kitab, mengarang buku karya tulis, ya dari kitab-kitabnya para ulama bisa kita nopo ringkes untuk memudahkan orang awam untuk memahaminya. Itu bagus, itu pahalane iso langgeng niku ya. Jadi kitabnya itu tapi kudu bener. Kalau kita sudah mengarang begitu bener-bener ahli kita. Yang kedua, jangan sampai kita sebar karangan itu sebelum ditaskeh orang alim, sebelum diteliti betul, jangan sampai disebar. Ojo kesusu. Sebab kalau nanti terburu-buru dadi karangane langsung disebar, urung ditaskeh, jangan-jangan ada kekeliruan, jangan-jangan ada kesalahan fatal nanti. Maka kata Mbah Hasyim, kalaupun toh misalkan sudah jadi karya tulis tersebut, wala yukhriju tasnifahu min indi qabla tahdhibihi wa tikrarin nadhar fihi wa tartibihi. Ojo sampai disebar dhisik, meskipun wis dadi, sudah selesai karya tulisnya, ojo langsung disebar, tetapi kita telaah kembali, kita mintakan taskeh kepada orang alim. Nggih. Kita mintakan taskeh, koreksi dari orang alim. Kalau nanti ada kesalahan kita benahi dulu, gitu. Nah, tetapi bagi orang yang ndak ahli jangan sekali-kali ngarang buku. Amma man yata'ahalu lidzalika fal ingkaru alimutajahun. Kalau beda dengan orang yang ndak ahli, ya misalnya orang yang ndak ahli itu orang yang ndak alim, maca kitab mawon ra iso, ya dah, maca buku ra iso, memahami kitab ulama saja ndak bisa. Lah kok gaya ngarang buku, ngarang karya tulis, maka ini berbahaya. Kalau itu ndak boleh. Kalau orang yang ndak alim ndak boleh sama sekali. Sebab nopo? Ketika dia mengarang buku, padahal dia ndak ngalim, ndak ahli, justru ini akan menyesatkan umat nanti. Mulot didhawuhaken amman la yata'ahalu lidzalik. Adapun bagi orang-orang yang ndak alim, sing ora ahli di dalam mengarang buku, membuat karya tulis, maka jangan sekali-kali membuat karya tulis. Jangan sekali-kali mengarang kitab, harus kita ingkari itu. Kenapa? Lima yatadhammanahu minal jahli wa taghriri man yaqifu ala dzalika tasnif. Sebab kalau ada orang bodoh, ndak ngalim, ndak ahli kok gawe buku, kira-kira bukunya bener apa salah? Salah. Nggih. Kalau orang yang ndak alim, ndak ahli, ora pinter, wonge bodoh, ndak pernah mondok, ora pernah ngaji, lah kok ngarang buku, gawe buku, gek buku agama, kira-kira ini lebih besar manfaatin apa madharate? Madharate. Maka kata Mbah Hasyim, kalau memang orang yang ndak ahli, ndak ngalim, jangan sekali-kali membuat buku. Sebab nopo? Nanti akan membuat orang-orang yang membaca itu malih taghrir, kebujuk malih nyesatne orang gitu loh. Nggih, menyesatkan orang.
Itu bahaya nih. Dan kalau sampai menyesatkan orang dengan karya tulisnya itu, wah, dosane iso dosa jariyah niku. Ya, makanya ini yang didhawuhne Hadratus Syekh Mbah Hasyim itu bagi orang yang alim betul. Wong sing alim tenanan, sing ahli tenanan silahkan membuat karya tulis sing bermanfaat. Tapi lek ora ahli, lek merasa ndak ahli, jangan. Cukup kita membaca karya ulama saja cukup. Ya. Kalau ndak ahli jangan sampai kita mengarang kitab. Sebab nopo? Wong ora ahli, wong kita ndak ngalim kok maksa ngarang kitab, ngarang buku, maka itu akan menyebabkan orang yang melihat buku kita itu, yang membacanya malah kebujuk, malah dhewek itu tersesat. Man yaqifu ala dzalika tasnif. Niku yang pertama. Njluntrungne wong sak pirang-pirang, kena dosa jariyah kita. Wali kaunihi yudai uzamanahu fima la yutqinhu. Di samping niku, di samping akan menyesatkan orang, kalau kita tidak ahli, ndak ngalim, kemudian kita maksa ngarang buku, ini akan menghabiskan waktu kita. Waktu kita entek percuma, ya, entek percuma. Wa yada'ul itqan alladzi wa ahrolahu. Maka yang lebih baik kalau memang kita tidak ngalim, kita tidak ahli membuat buku, cukup kita nopo memahami saja. Cukup kita mengaji koyok ngene iki cukup. Awake dhewe ngaji, memahami karya-karya ulama sing wis enek, kita ngaji kitab Adabul Alim, tata kramane wong belajar lan mengajar saka Hadratus Syekh. Kita belajar karo Mbah Hasyim Asy'ari, kita belajar masalah adab, akhlak, Risalatul Muawanah kepada Al Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dan seterusnya. Cukup ngoten mawon kalau kita bagi yang ndak ahli, ya. Cukup ndak usah kita neko-neko ngarang kitab dan seterusnya. Kecuali kalau nanti sampean memang punya keahlian, sampean ngalim tenan, ya, punya kemampuan untuk itu silahkan, tapi ya dengan fase-fase yang disebutkan tadi. Umpomo ngalim tenan terus ngarang kitab, jangan terburu-buru dikeluarkan kitab karangan itu sebelum dikoreksi atau ditaskheh oleh orang yang lebih alim, dikaji terus dan seterusnya supaya tidak membingungkan orang yang melihat. Nggih, wis donga dinonga muga-muga kita sedaya tansah pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya diparingi ilmu sing barokah, manfaat fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan maqbula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.